gua̱ran di̱i̱t in bo̱o̱th kɔn kɛ pi̱i̱r. A ti cäŋ Kuoth cäät, lar jɛ tɛ̈th lɔaac, tɛ̈th lɔaac rɛw rɛw, lar jɛ buɔ̱n ji̱ Kuoth jɛ ben kɛ pastor kɔn diaal tin ca lɛ kiɛn ba̱ny piny kɛ pi̱i̱ do̱r nɛ. Tɛ̈th lɔaac in diɔ̱ɔ̱diɛn, lar jɛ amarat diaal bä pi̱i̱ lɛ mɛn warda. Mɛn ni diaal lar kum. Tɛ̈th lɔaac in dɔ̱diɛn lar jɛ gua̱n di̱i̱ni tin ca nɛ mi ni mi wee ba nyin gan kiɛn ba wä diɛn. La mi wä mi dee lat. Pan cakɛ dee guic ni wee mi ci kuäär wec kɛ wec ɛ wec warda. Mi ca lɛpɛ ni ni jɛn. Dɔ̱ŋ thɛr ran diɛn mi dee rɔ ni jiɛc. Dɔ̱ŋ dee cu welcome ni ti nɛy ti kɔn bi duɔran guäth ti la ji̱ MCA. Lo̱ŋ tin cɛ lat kɛn mi go̱o̱ri thi̱n lo̱ŋ. Di̱t wä nɛmɛ duŋ cieŋ. Ɛn nɛmɛ ɛ mi tɔt kɛ mi di̱i̱t kɛ ɣöö cieŋ mi jɔc ɛ tëëk ɛ ruëëc kä community. Rot ɛ thuk rik tin kɔn ci cu bi kum. Kä lat ɛ kam nɛn da̱ŋ rɛw gɔaa jɛ kual yio̱k kɛ jɛ mɔ. Kä gɔaa bä ɣöö mi ti kɔn kɛ mat ti kɛɛl. Rot ɛ den dɔ̱diɛn bä den ɛ lat ɛ luääk kä kum. Kä luäk kum jɛ. So ciɛ duŋ politic kä. Ɛ jɛn wä mɛ jäl kɛ ji̱ mɔ mi tëë mi jäl kɛ ji̱ mɔ göl. Ɛ jɛ wä wä jɛ go̱r ni mɛn gɔaa. Ɛn ba nhɔk ni duŋ man kɛ nɔmɔ jɛn cuŋ dee kam yɛ kɛn kɔn rɛy ruac. Ɛ nyɔk bä ɛ duŋ cieŋ kä kɔn kɛɛl kɛ kum bä mi ci bä rany ci wä kä mi ca go̱r kumɛ. Wä banɛ ŋa̱c wä kumɛ ca kɛɛl kɛ kɔn ca lar kɛ wä bi dual duɔl lar bi ci thuɔ̱k kɛ wä mi lat ni mi göl piny. Ŋuɔ̱t thi̱n ca kum piny. Kɛn community ɛ bo̱o̱th kɔn ɛmɛ ŋuɔ̱t thi̱n mi ca kum piny kumɛ mi ci wä raar kä mi lat kɛ ba ci ŋa̱c ci wä raar bä. Bi kumɛ jɛ ŋa̱c kä bi wä nɔmɔ bɛ ŋa̱c jɛn dee ka̱m kɔn ɔ banɛ bo̱o̱th kɛ luth. Kɛ däman in cäŋ Kuɔth ciaat bi baŋ jak bɛ wä jiäk bi cu ben jiɛn thiee kɛ ba duɔlan kɛ wä thaak dan kɛ wä. Tëë wɛl.